19. öld hófst byggð á Jökuldalsheiði og þá átt við fasta búsetu árið kring. Þessi byggð stóð í rúma öld eða frá 1841 til 1946. Býlin í Jökuldalsheiðinni urðu alls 16 og voru reist á árunum 1841 til 1862. Mörg bílana byggðust upp á gömlum seljum. Á Vopnafjarðarheiði hófst byggðin fyrr eða 1830 og stóð til 1947. Skortur á jarðnæði var aðal ástæða þess að fólk valdi að byggja á heiðum uppi. Það má segja að það hafi verið óskum sjálfstæði að vera sinn eigin húsbóndi sem fékk fólk til þess. Á þessum tíma mátti fólk ekki giftast og stofna fjölskyldu nema að hafa jarðnæði. Búskaparskilyrði í heiðinni voru á margan hátt góð þótt víða væri snjóþungt, enda flest bílin í yfir 500 metra hæð. Heiðin var mjög grösug og gott sauðfjárland. Silungsveiði var ágæt í flestum vötnum á svæðinu, rjúpnaveiði mikil á vetrum og yfir sumartíman var gnótt af öndum og áltum. Hreindýr voru þarna frjáls, en þó talið að stofnin hafi verið í sögulegu lágmarki upp úr aldamótunum 1900 og upp úr því voru þau friðuð. Verslun sóttu heiðarbúar nær eingöngu til Vopnafjarðar. Til dæmis var 75 km leið í kaupstað frá veturhúsum. Leiðir í kaupstað og milli bæja voru flestar auðveldar. Árið 1934 komst á vegasamband milli Norður og Austurlands og lá vegurinn í fjöruborði sænauta vatns hjá Rangalóni. Eftir það fóru bændur á Jökuldalsheiðinni að versla við kaupfélag héraðsbúa á Reyðarfirði. Þá voru þar aðeins fjögur býli eftir. Sænautasel, Veturhús, Ármótasel og Heiðarsel. En íbúar Vopnafjarðarmegin á Brunakvammi, Arnarvatni og Fossi sóttu áfram verslun til Vopnafjarðar. Við öskugosið, þá yfir hrundi askandim 1875, lögðust þeir bæir sem þá voru í byggð í Suðurheiðinni í eyði, nema Rangalón. Háls var komin í eyði. Nokkrir byggðust aftur að fáum árum liðnum. Öskugeiran lagði í austur frá Öskju. Askan féll víða en þó mest á hálendinu og fóru sum heiðarbýlin mjög illa út úr því. Við öskufallið fluttu margir, fyrst niður í sveitirnar í kring, en fjöldi þeirra sigldi síðar vestur haf næstu árin og því mikill fjöldi vestur Íslendinga afkomendur fólksins úr heiðinni. Háreinsstaðir voru fyrsta býlið sem byggðist úr í Jökuldalsheiðinni. Það byggðist 1841 og byggt úr landi Skjöldólstaða á Jökuldal og það stendur í 482 metra hæð yfir sjó. Það er talið að þar hafi verið byggð áður, það voru rústir þar. Og það var raunar þannig með byggðinni í Jökuldalsheiðinni að þessi bæir sem þar byggðist flestir upp á gömlum seljum sem tilheyrðu jörðum á Jökuldal. Og síðan kannski sá sem að var og bjó þar lengst og langlengst var Jón Benjaminsson. Hann bjó á Háreinsstöðum í 32 ár og þá hafði hann raunar búið nokkur ár í viðbóti, ég er ekki alveg klár hversu mörg, á öðrum bílum í heiðinni. Það sem er merkilegt við Jón Benjaminsson, þennan sem bjó þarna, var það að sonur hans, Gísli, hann ritar búskapinn og hvernig hann fæðist og elst upp í Jökuldalsheiðinni, Gísli, og hann ritar ævisögu sína sem var svona samsetningur á margskonar fróðleik sem hann hafði birt í blöðum í Vesturheimi því hann flutti til Vesturheims og ritaði bók, svona týndi þetta allt saman og heitir Haugeldar.
Og þar eru afar merkilega lýsingar á búskapnum í heiðinni. Landið á Háreifstöðum var kostamikið talið. Þetta var talið ein besta jörðin í heiðinni. Og það sem gerði það verkum að hún var talin góð jörð var það að það var gríðarlega mikið graslendi austan við bæinn á milli Háreifstaða, Kvíslar og fellahlíðar og gríðarmikið votlendi sem að þar sem að heyskapur fór mest fram. Þar sem var gott heyskaparland, þar var gott að búa. Og svo framlega sem enn höfðu mannafla og atorku til og þó að væri köld ár, þá spratt yfir alltaf stör í flóum. Og mikið kuldaverk að heyja, menn stóðu upp undir hné í vatni við að slá í tjörnunum. Það var erfitt að þurrka heyið í flóunum og það var flutt heim á klökkum oft blautt og þurrkað heim á túnni. Auk þess var heyjað þarna svo kallað lauf sem víða var þá á þurrum börðum meðfram melöldum. Túnið á Háreifstöðum það skilaði kýrfóðri sem þótti sérstætt. Það voru nú alls ekki þannig í heiðinni, yfirleitt voru bara ekki kýr í heiðinni. Það þótti sérstætt í Jökuldalsheiðinni og ekki síst á Háreifstöðum að sauðfé það var fært frá náttúrulega eins og alltaf var gert á þeim tíma sem heiðin var í byggð að fénaðurinn skilaði óvenju mikil í mjólk. Og hún þótti mjög kostamikil, það er að segja að það var mikill rjómi. Þannig að hún gaf að sér mikið að smjöri og þetta þótti svolítið sérstætt. Og einnig var stór ávinningur við búskapinn á Háreifstöðum eins og víðar í heiðinni að það var mikil silungsveiði. Og Gísli Jónsson, hann einmitt lýsir silungsveiðinni og þá sáum við allt í einu mjög sérstaka sögu. Í Háreifstaðarlandi eru mörg lítil vötn og hann lýsir því hvernig þið veiddu í þessum vötnum og þeir notuðu bát sem var ekki þyngri en það að þeir gátu dregið hann á einum hesti á milli vatna. Og hann segir líka í þessari frásögn að það hafi verið sér fiskakyn í hverju vatni fyrir sig. Og besti silungurinn var úr svo kallari skipatjörn. Síðan var líka fuglatekja, þeir veittu fugl, rjúpur og áltir og gæsir og hann lýsir þessu ágætlega, þannig að það voru ýmis hlunindi sem þeir höfðu líka. Nú, Háreifstaðir fór ekki í eyði í öskjugosinu 1875. Þá lagðist gríðarlegt öskumagn yfir Jökuldalsheiði og Jökuldal. Það var svo árið 1923 sem hætti að rjúka á Háreifstöðum. Og hérna blasir við okkur svo kallað skipatjörn, langstærsta tjörnin þarna, vestan við botnalækinn. Og það er kallaður skipalækjarflói hér meðfram botnalæknum. Og síðan kemur hér grófið sund á milli skipalækjarflóa og sennutavats og það kallast skálarflói. Og svo þetta blasir ánavatnið við og þar sjáum við þar sem að það er einna þrengst að horfa héðan, þar er Digranes og þar lágu mörkin yfir vatnið og í svokallaðan Skollavík eða Skotmannsvík og þaðan þvert yfir Skollaöldu eða Skotöldu og í Rúnastein sem er þarna síðst við svokallaða Urðarhlíð sem er vestan við Sænundarsel og er svolítið klettabelti. Og þaðan voru svo merkin úr Rúnasteini hér út eftir Sænutafelli, það sem við kallað var svo Markalda og þaðan í Kvíslarós. Já, Sænutasel byggðist úr landi Hákonarstaða 1843
Þar bjó lengst Guðmundur Guðmundsson frá 1907 til 1943 eða í 36 ár. Fyrst með fyrri konu sinni, Jónínu Guðnadóttur og síðan seinni konu sinni, Halldóru Eiríksdóttur. Mun enginn hafa búið lengur en Guðmundur á sama býli í Jökuldalsheiðinni. Sænundarssel fór í eyði 1943. Árið 1992 var bærin endurbyggður og er þar í dag starfrækt menningatengd ferðaþjónusta. Þar sem meðal annars er hægt að gista í gamla bænum og sjá hvernig fólk til sveita í byrjun 20. aldar hafði það. Ég fætt 21. nóvember 1931 og á Sænundarsseli í rúmi sem ég hérna væri bara svona. Já, þá voru krakkarnir sem ekki voru konu að vinna aldrei, þá voru þau að leika sér og leikurinn var mikið við lækinn. Þar voru menn í vegagerð og svoleiðis og áttu svona eitthvað sem við kölluðu bíla. En þeir sem voru konu, gátu gert orðið eitthvað, þeir fylgdu náttúrulega pabba bara í heiskapin. Þetta var bara sjálfsvölda búskapur. Því hér vorum við bara til að lifa af. Árið sem ég menn, þetta eru náttúrulega þrír bæir hérna. Veturhús og hérna Sænundarssel og Heiðarsel. En svoleiðis var menntunin háttað, það var strax á haustin, þá breyttist allt. Þá var farið að kenna okkur sko, fyrst var nú kennt að þekkja stafinn og svo að lesa og skrifa og reikna svona einfaldi reikning. Og það var gert hérna í eldhúsinu eða þá uppi bara á kvöldi. Og svo fórum inn í farskóla sem var nýra bara, skólinn var bara á einhverjum bæjum og ég fór til eins og ég vaðbrekku fyrst þegar ég fór í skóla. Að ég fætur í nóvember þá var ég ekki orðið 10 ára þegar ég fór í skóla. Krakkar sem ekki átt að fermast þeir voru með 2 mánaða skólaskyldu. En krakkar sem átti að ferma, 12 ára eldri, voru með 3 mánaða. Því við tundum sem við munum eftir hérna heiðinni, ég og sískinni mín, eru góðir vetur og veðfarslegan mælikvarði, það var góðæri. En lífsgrundu allir hérna var náttúrulega silungsveiðin og það að fái kindur sem hinn áttu voru vænar og kýrnar mjólkuðu sérlega vel. Því hér er svo góður hæði fyrir kýr. Það er sækjast þetta er haga eins og hér er, Votulandi. Og á byggðatímanum 100 árum fættust hérna 27 börn og öll í baðstofinu náttúrulega, það er ekki spurgið því. Já, þá voru ágætt samskiptu á milli fólks hér í heiðinni. Menn fóru svona á sömri ríðandi bara á milli bæja, til þess að mamma átti alltaf reið þeir sem hún reið á. En svo var náttúrulega reynt að halda upp í rútínu, sko, að kæta fyrir sig, sko. Krakkarnir að gera eitthvað og fullnaður fólki að gera eitthvað og náttúrulega húsmóðurinn hafði alltaf nóg að gera eins og allir við þetta. Það er þetta búið til matinn heima og... Já, mín fjölskylda fór hérna á sumari 1943 og við fórum á bara miður slætti. Þá var mamma orðin heilsubil og pabbi gamall og þetta þótt ekki björgulegt að vera með krakk og gamall fólk orðið lengur og svona stöðum. Og þá fluttum við hann á Jökuldalsheiði. Þetta er lóðareldhús og hér var hangikjöti reykt á haustin þegar var við eldað slátri í lóðunum. En lóðefna sneri þá svona. Og hér var náttúrulega allstað derabúnaður um milli hérna til mér búrið. Það er ekki verið að þetta opið svona inn í því reykurum átti ekki að fara nefn bara á það sem að var. Þetta er fjósi og hér voru 2 kýr. Það sem ég man eftir að við vorum svo mörg hérna. Það var 7 manna fjölskyld og krakkarnir voru 5 og það þurfti 2 kýr, það mátti aldrei vera mjólkurlaust. Önnur kýra var höfð vorbær og hinn haustbæra. Þetta hérna er hesthúsið og það tók 4 hesta. Og hérna var mjólkin geymd og allir mjólkurmatur og súrmatur. Tunnurnar voru hérna, það voru 3 tunnur hérna, slátur í og súrmatur í. Og hérna var strokkurinn. Hann var svona, strokkurinn var svona en ekki svona. Svona strokkurinn var hvergi til þeim á veturhúsi. Þar var svona strokkurinn til. Og hérna var bekkur bara í sögjar. Og hérna var matur geymdur frá yfir daginn svona, milli mála.
Já, og búrið var það geymsla sem ekki mátti frjósa í. En hér getur hann komið 20 þegar frost og yfir. Og ef að það kom þá sáuður á tunnun og þá ætlaði að fara að mora á honum sem kallaði. Þá fór pöppar með hrút og aðan enn í hotninu. Og hérna sést jatan ennþá sem hann borðaði úr. Þessi steinn er jarðfastu og þeir mokaði bara moldina frá honum. Og hann var bara bundin hérna einhvern veginn yfir í vegg. Og hann kunni ágætlega við síðan. Rangarlón, það byggðist úr landi Möðrudals 1843. Líklegt má teljast að ástæðan fyrir vali býlisins hafi verið sú sama og á sænutaseli. Það að segja fiskur í vatni og graslendi gott, en að nokkru leiti mun það hafa ráðið að býlið var við alfara leið yfir heiðina og bæir komnir á báðar hendur, þótt löng leið væri að vísu til Háreksstaða. Rangalón var í byggð til 1923. 1893 flutti þangað Eyjólfur Marteinsson og kona hans, bláfátækt fólk úr Eyðaþinká og hérna lýsingin er til af því hvernig að búnaði þeirra þegar þau fluttu norður og þau áttu 20 kindur, eina kvígu, einn hest, þurfti að fá lánaðan annan hest. Ekki þurfti nú meira undir húsbúnaðinn, hann komst upp á tvo klyfjahesta og sjálf gengu þau. Og... Já, eins og ég heyrði í söguna þá bjuggu þau á Rangalóni í 11 ár og þeim gekk mjög vel búskapurinn. Eftir þessi 11 ár þá kaupir Eyjólfur næststærstu jörð á Íslandi sem er brú á Jökuldal. Þar bjuggu þau farsælubúi og urðu sterk efnað fólk, keyptu svo Mjóanes í skógum á Héraði og byggu þar til æviloka. Og ég hef þessa sögu eftir Ingibjörgu Jónsdóttur, nágranna konu minni á Vaðbrekku í Hrafntjarnardal, en hún lýsti mjög vel búskaparháttum þeirra á brú, sem voru mjög sérstakir. Fyrir það sakir að þau hérna það þau voru aðhaldsum og komust vel af þess vegna. En varðandi Rangalóna þá er nú sagan ekki öll því að þar styrkti ríkið búsetu síðustu árin sem þar var búið og til þess að vegna póstsamgangna og sem var svolítið óvenjulegt. Og síðan eftir það fer í eyði að þá hófu nú ungir jökuldælingar höndlun á þessum stað, þeir settu upp skúr og byrjuðu að versla með gos og nammi og sumir segja brennivín og þeir höndluðu þarna í nokkur ár og urðu nýríkir menn á þeim tíma. Gestræðastaðir byggðist úr landi Möðrudals 1843. Jörðin er talin vera fornbýli og mun leiðin norður í land hafa legið þar garð og er álítið að þar sé að finna ástæðuna fyrir hinu sérstaka og skemmtilega bæjanafni. Bærin stóð nær miðja vefumilli bæjana Skjöldólfsstaða og Grímsstaða og því sjálfsagður viðkomur staðir póstsins og þeirra ferðamanna er þar áttu leiðum. Og önnur leið lá gestræðastaðaskar til Möðrudals. Frumbingjarnir, ung hjón, Andrés og Una, voru búin að bíða lengi eftir að fá jarðar ábúð og úrræðið eigðu þau þegar Jökuldalsheiðin tók að byggjast. Eini úrkosturinn var að stofna þar nýbýli. Til þess völdu þau gestræðastaða dalinn. Þau byggu þar í 20 ár eða þar til Una andaðist. Eftir það kom tími tíðra ábúandaskipta en gestræðastaðir fór í eyði árið 1897 og eftir standa tóftir og leifar af grónutúni og sérkennilegt bæjanafn
sem hreyfir svo sannarlega við ímyndunaraflinu. Á Veturhús byggðist úr landi Hákonarstaða og hét áður Barð. Það byggðist 1846. Nafninu var þó fljótlega breytt í Veturhús og bærinn var fyrst byggður á vesturbakka Krókatjarnar er síðar var nefnd Veturhúsatjörn í 554 metra hæð. Vegna uppblásturs eftir öskjugosið var bærinn fluttur á austurbakka Veturhúsatjarnar og stóð þá 2 metrum hærra. Veturhús voru í byggð til 1941 en voru þó í eyði frá gosinu 1875 fram undir aldamótin 1900. Anna Einarsdóttir frá Slýjum í Skaftafellssýslu keypti Veturhús 1924 og Bjarni Þorgrímsson var vinnumaður hjá henni. Anna deyr 1934 en var áður búinn að gefa Bjarna jörðina. Það kom síðar í ljós að sá gjörningur var ekki löglegur. Bjarni flyst síðan frá Veturhúsum 1941 og eftir það er bærinn ekki byggður. Anna Veturhúsum hafði verið vinnukona alla sína ævi og er komin orðin 60 þegar hún keypti Veturhús. Þá voru hún að koma sunn úr Skaftafellssýslu til að setja stað á sinni jörð. Hún stoppar á Hákonarstöðu. Er þar kannski eina nótt eða einn dag og það var tattur bara maður gestkomandi sem heit Aðalsteinn Jónsson á Vaðbrekku og var lengi bónd á Vaðbrekku og Vaðbrekkukrakkarnir eru öll út af honum. Og hann var svona spöksamur maður og fór að tala við Önnu og segir við hann Anna mín heldur það sé nú björgulegt og þú farir að búa í heiðinu og hrúa niður börnum þar. Þá þegir Anna við svolega stund þáttúrulega hún segir Aðalsteinn minn, það er nú ekki mikil hætt á því. Ég er nú komin á 70-aldur og Bjarni minn er eins og sauður. Hér á leiðinni frá Hákonarstöðum og Víðirhóla þá er farið fram hjá svo kölluðum hundsmel. En það örnefni var þannig til að Bjarni Þorgrímsson á Veturhúsum átti ágætan smalahund en hann fórst eða dó hér við þennan mel. Hann hafði lent í eitri, það var verið að eitra fyrir tóur og þar bar hann beinin og Bjarni sýrði mjög hundin sem skiljöldi er því að það var mest að þarfa þing á fyrir dýð að eiga góða hunda. En það var gerðið smá staka þetta og hún er á þessa leið. Ég átti einn vininn, hann fór burt frá mér, hann fórst á eitri því er ver. En samt er Kristbjörg og kýrin hjá mér og kindur ýmsar sem betur fer. Og svo er talað þetta mýrasund sem við nú stödd í að það sé kallað hundasund í sambandi við þetta hundsörnefni hér. Við erum stödd hérna hjá svo kallari Víðirhólarétt. Það var skilarétt sem var byggð að því ég talið svona aldamóti 1900 og hún var víst notuð hér í heiðinni alveg fram til þess að byggð var skilarétt á Hákonarstöðum. Það var 1922. En býlið Víðirhólar lögðust í eyði hér rétt eftir aldamóti 1900. Þannig að það var nú ekki búið nefnum skamman tíma á bílinu meðan að eftir að réttin var fyrst byggð. En að öru leiti hefur maður nú ekki miklar heimildir þessa rétt. Já, við erum stödd hérna á Víðirhólum í Jökuldalsheiði sem var eitt af heiðarbýlunum. Og þetta er í Hákonarstaðalandi hinu forna. Þegar að byggist hér á Víðirhólum á 19. öldinni fyrst, þá er það 1846
og þá nefnist þessi staður Víðirdalssel og en síðan ávallt Víðirhólar kallað enda greinilega gamalt og fornt nafn hér. Þá kemur hér Bjarni Rami Rustikusson og kona hans Arnbjörg Einarsdóttir. Þau bjuggu áður í Víðidal á Efrafjalli og þar voru þau þegar að Kristján Fjallaskáld var að fara af Neðrafjalli með ásamt fleira fólki til kirkju í Möðrudal og þau áðu þarna í Víðidal. En þá var nú Kristján orðinn svo drykkinn að hann tóldi ekki á baki þegar átti að halda áfram til Möðrudals og þau hjónin báru hann inn í bæ. En þá gerði Kristján þessa vísu um Bjarna. Átján hrossa afl sem ber, úr honum fossar mælskan sver, ægis glossa gildur ver í galsa blossa og trilling fer. En hann setti þarna í vísuna orðatiltæki Bjarna. Hann talaði átján hrossa afl, galsa blossa og trilling og var mjög lýsingar orðagjarn maður. En þau bjuggu hér nokkuð lengi, Bjarni Rami og Arnbjörg, hún dó hér á Víðirhólum 1873, en hún var grafin í Möðrudal. Við öskufallið 1875, þá hraktist Bjarni niður í Hákonarstaði og hann fór ekki með Hákonarstaðafólki sem allt fór til Vopnafjarðar, heldur hokraði þarna á Hákonarstöðum. Síðan eru Víðirhólar aðeins í eyði eftir öskufallið, en svo kemur hér í Víðirhóla Jón Kristján Sigurðsson og Jakobína Sigfinna Pétursdóttir og þau bjuggu hér alveg til dauðadags Kristjáns. Hann dó held ég 1898 og Jakobína og sonur þeirra Pétur, þau héldu hér áfram búskap stuttan tíma eftir að Kristján dó. En fóru svo héðan og að Brunahvammi í Vopnafirði. Þar var vinnumaður hjá þeim sem var Þorsteinn hét Þorbergsson, sunnlenskur maður. En þessi Þorsteinn, hann stamaði mjög mikið. En hann hafði verið að lýsa því að Jakobínu fannst allt vera gjörsamlega ómögulegt á Brunahvammi miðað við hér á Víðirhólum. Og meiri segja vatnið líka ónýtt. En það er alveg sérstaklega gott vatn, það talið er á Brunahvammi, svo sem eins og reyndar hérna á Víðirhólum líka. En svona var það hjá Jakobínu gamlu, það var allt ómögulegt á Brunahvammi en allt gott á Víðirhólum. Svo var stopul ábúð hér og lagðist svo í eyði skömmu eftir aldamót 1900, líklega 1904 eða 5. Þá lauk búsetu hér. Hérna austan við, þá átekum við Neflaselslandið, við sjáum hérna á Neflasel, það er þarna norðan undir Neflinum, ytri Neflinum. Og það er Ánavatnsalda sem við sjáum þar svo norðan við og Stóra Svalbarð þarna í austri, gnæfir þar upp. Og svo heitir það Neflaskarð á milli neflana. Og þetta Neflaskarð lá leið Eiríksstaðamanna í gamla daga til kirkjunnar í Möðrudal. Það var farið hér hjá Heiðarseli og hér norður yfir fjallgarðana ef menn fóru á hestleiðina sem kölluð var. Og þarna fremri hnefillinn og svo Þverárvatnið, sjáum á það hérna. Neflasel byggðist úr landi Eiríksstaða á Jökuldal 1847, 3 km austur af Heiðarseli og stóð í 575 metra hæð.
Oddur Sæbjörnsson hafði lengi verið beitarhúsasmali á Eiríksstöðum, líklega á hálsi og fengist við refaveiðar í boga. Hefur hann sennilega fengið að byggja upp býlið fyrir langa og trúa þjónustu. Og hann bjó þar með ráðskonu sinni til 1860 en þá fluttust þau aftur að Eiríksstöðum og vistuðust til æviloka. Neflasel var í byggð til 1875 en fór í eyði við öskjugosið og byggðist ekki aftur. Melur eða melar eins og þau hétu fyrst byggðust 1848. Það var nokkuð óvenjulegt með upphafbyggðar í á mel að þau töldu frumbýlingar að þau væru að byggja í almenningi. En annað vildu meina presturinn og hofi og dvergasteini. En þeir sameinuðust það að fara í mál við frumbyggjana og unnu það. Og eftir það þá þurftu þau að leggja til kirkjunar tvær kindur í leigu og 5 kíló af mör. Nei, 5 kíló af ull minni mig og ætla ekki 12 kíló af mör líklega. Það er eitthvað nálægt því. Og sem afgjald fyrir jörðina og ári. Og hérna var náttúrulega svolítið þungbyrði á sínum tíma. En sú saga er hér að 29. janúar 1894 fór Sigurbjörn bóndi á mel eftir mjólk yfir í Háreksstaði en kona hans, Guðlaug og 2 börn urðu eftir heima. Að hann stoppaði stutta stund á Háreksstöðum áður en hann dreif sig heim aftur. Og þegar ábúendur á Háreksstöðum töldu að hann hlyti að vera hálfnaður á heimleið gerði slæmt veður með snjóbil og ábúendur á Háreksstöðum töldu þó líklegt að hann hefði náð heim. Nú Guðlaug kona Sigurbjörns var mjög áhyggjufull þegar veður versnaði svo skyndilega og vissi að líkur voru á því að maður hennar væri einhver staðar á milli bæjanna. Þó vonaði hún að hann hefði ílengst á Háreksstöðum vegna veðurútlits. Þegar veður tók að lægja ákvað hún að fara yfir í Brunahvamm eftir hjálp. Og hún sagði börnum sínum að bíða róleg og ekki vera áhyggjufull þó hún kæmi seint heim. Eftir stuttan gang frá bænum sá hún hund þeirra hjóna þar sem hann sat hjá líki Sigurbjörns sem hafði þá orðið úti. Hún fékk sig ekki til þess að fara til hans og fór í Brunahvamm eftir hjálp þar sem hún kom seint kvöld að framkomin af þreytu og angist. Daginn eftir þegar ábúendur Brunahvamms ásamt Guðlaugu koma með sat 6 ára sonur Guðlaugar með 2 ára systur sín í fanginu og hughreysti. Guðlaug, börnin hennar og búsmali voru flutt í Brunahvamm og í 3 ár bjó enginn á mel, en þann 8. maí 1894 fætti Guðlaug litla stúlku sem fékk nafnið Sigurbjörg. Hún varð síðar húsfreyja á Haugstöðum í Vopnafjörði. Og melur var í ábúð í 56 ár fyrir utan örfá ár sem býlið var í eyði. Í einhver ár voru 2 býli á mel, jörðin var nokkuð góð bújörð og gaf heimahagarnir nóg hey fyrir eina kýr og nægt gras til slátta. Í dag stendur leitarmannakofi á mel fyrir þá sem smala tunguheiði eða semst leitarmannakofi frá á vegum Vopnafjarðarhrepps. Bærinn Fagrakinn byggðist úr Möðrudalslandi 1848. Bærinn stóð sunnan við Hölkná og 1 kilometer vestan við núverandi veg út í Vopnafjörð.
Það var fallegt útsýni af bæjarstæðinu en því var valinn staður með tilliti til þess að taka grjót og mjög nálægt grjótöldu en fagurt útsýni. 1875 semst fer bærinn í eyði og eftir það eyðist þetta land mjög illa af upplæstri og nú ekki svipur hjá sjón miðað við það sem þá var. Já, eftir öskjugósið 1875 þá fluttu margir úr heiðinni og svo áfram til Ameríku eða Kanada. Og margir af þessum afkomendum þeirra sem að fluttu vestur haf hafa komið að skoða uppruna sinn. Og svo hefur gert fólk sem að hefur komið og skrifað í gestabók í Fögrukinn þar sem að þau taka fram að langa við þeirra hafi fæðst á þessum bæ. En svona eru nú margar örlagasögur hérna þessara heiðabíla að fólkið eftir 1875 mikla öskufall þá flutti fólk til Vesturheims. Og hér erum við stödd í Grunnavatnslandi og sjáum hér út í hérna Sæmundarselslandi og það er náttúrulega sænda vatn og sænda fellið sem reyndar er nú mjög litlu leiti í Sæmundarselslandinu, það er nú aðalega í Rangárnámslandi og Urðarhlíð blasir hér við okkur, smá klettabelti hér við Flóasundið sem hér heitir Hálsamýri og nær hér alveg inn að svokölluðum Svínabúðalæk og við endan, vesturendan á Urðarhlíðinni þar upp í Grónulandi er einn steinn stakur sem að kallast rúnasteinn og þar eru merkin sem stóð á milli Grunnavatns og Sæmundarsels og svo hér á beint á móti okkur handan við flóan þarna sem að það heitir Háfsvatnsalda eða svo kallað í dag og svo náttúrulega fjallgarðarnir þar á bakvið og þangað er nær Grunnavatnslandið á austari fjallgarðinn. Við sjáum hér í flóanum svolta tjörn sem víst var kallað Grunnavatn en það hefur verið að minka með árunum og bæjarstæðið er við suðurendan á þessu Grunnavatni og úr því fellur lækur fram í Ánavatn sem að kallast Netselslækur en landi Grunnavatns náði á Búrfellið sem er þarna vestan við Búrfellsvatni sem hér blasir við og þaðan var það í svokalla Svartagil í fjallgarðinum sem við sjáum ekki hérðan en úr Búrfellinu voru svo merkin þvert yfir vatnið og hér austur í krókin á Netselslæk. Grunnavatn byggðist úr landi Brúar 1853 og í 585 metra hæð. Og bæjarstæðið er óvenjulegt að því leiti til að það stendur á bergsvæði en venjulega reyndu menn að staðsetja bæina í einhverju skjóli. Og byggingar á Grunnavatni voru mjög sérstakar að því leiti til að þar var innan gengt úr bænum í öll útihús nema líklega hesthús. Það var því hægt að sinna kúm og kindum og jafnvel hestum án þess að fara nokkuð tíman út úr bænum nema til þess að sækja vatn. Og mjög sérstakt var að þar var mjög stór heilhlaða fyrir allar skepnur og var talið að hún tæki 400 hestburði og ég efast að það hafi verið svo stórar löður á þeirri tíð bara í Jökuldalshreppi öllum. En síðasta ábúandi á Grunnavatni var Björgvin Grunni sem kallaður var. Grunnavatn fór í eyði 1923. Það var nokkuð frægt þegar að hann sem sagt var jarðaður. Það gengu af því ansi sérstakar sögur á Jökuldal þegar ég var að alast upp allavega. En sem betur fer að þá var Hákon Aðalsteinsson, nágranni minn, hann skrifar í bókina Glott í Golukaldan. Þar skrifar hann mjög
greina góða lýsingu af jarðaförinu að vísi breytir nöfnum og bændum og húsfreyjum á dalnum og að hérna þessi frásögn heitir Af jörðu ertu komin. Þar er sérstök lýsing á hvernig presturinn afgreiddi þessa jarðaför og ræðan sem hann hélt, en hún er ekki alveg í takt við það sem ég heyrði, en Hákon klæðir hann í mjög skemmtilegan búning og þar sem að meðal segir að sál hans hafi verið fokmold og það hafi aldrei gróið neitt upp úr því flægi sem moldin kom úr, en hann var einhleipur maður og allt eftir þessu. Semst að bara lesa bókina, glott í golukaldan og af jörðu ertu komin. Þá erum við horfa hér yfir Líðarenda, býlið, það sem er glúkir þarna norðan við Hólahrygginn. Og þar sem sagt til norðurs eru hæð sem að kallast Skollagrenisás. Og þetta er kallur Hlíðarendakvísl, þetta vatnsrennsli sem kemur hér vestan úr það sem líklega voru kallaðir ytri botnar. Og á vestur mörkum, þar eru merkin við hérna Ármótaselslandið og Sænutaselslandið. Svo kemur Skjaldklofi hér til austurs og er síðsta fellið á fellahlíðinni. Og hérna nær okkur er Skjaldklofaflói, mikið flóaflæmi sem er vestan við Skjaldklofan. Bærinn Hlíðarendi byggðist 1853 og stendur í 528 metra hæð. Hann er byggður á rústum Arnórsstaðasels. En bærinn stendur rétt vestan í eða norðvestan í Lönguhlíð og af þeirri hlíð dregur bærinnafn og rétt vestan við er Skollagrenisás. Og ábúandaskipti á Hlíðarenda voru tíð og stundum voru þar tveir ábúendur samtímis. Hlíðarendi var í alfaraleið nyrðri leiðin, svo kölluð, þau 18 ár sem hann var byggður og áttu ferðamenn þar athvarf ef þörf var á. Og bærinn fór endanlega í eyði 1872. En það til sérstök saga af þessum bæ sem að tengist þessum bæ, en árið 1891 var maður að nafni Marteinn Gíslason á leið frá Vopnafirði að brú á Jökuldal. Hann lenti í snjóbil og þegar hann óvænt rakst á húsatættur ákveður hann að hvíla sig stund. Hann áttar sig á að tætturnar muni vera á Hlíðarenda. Og hann telur sig ekki hafa sofnað en þykir þó að til hans komi maður sem ávarpar hann og segir honum að halda áfram ferðinni í stað þess að liggja hér og sofa. En við þetta rís Marteinn upp og heldur áfram ferðinni og kemst heim að brú kvöldið. Þegar Helga Sigmundsdóttir heyrði sagt frá fyrirburði þessum og heyrði lýsingu Marteins að manninum, var þennan orði. Þetta hefur verið hann Fúsi minn. En maður hennar, Sigfús Pétursson, lést á Hlíðarenda árið 1870 og hefur þess vegna líklega stjakað við Marteini þegar hann var að sofna. Við erum hér stödd í Ármótaselslandinu í svokallari Lönguhlíð. Og hérna til norðurs eru Bjarnatorfur kallaðar og er sagt að sé kennt við Bjarna Þorgrímsson sem bjó á Ármótaseli stuttan tíma einu sinni. Og síðan sjáum við hér Lönguhlíðalæk sem er hérna meðfram Lönguhlíðinni endi langri. Við sjáum við hér út á Lönguhlíðarendan, Melahrygginn þarna fyrir norðan Bjarnatorfur.
Og svo kemur Lönguhlíðarflói hér alveg endi langt meðfram Lönguhlíðinni sem nær hér lengst inn og suður. Og þar norðan við kemur Skjaldklofaflói. Tvö vötn eru þarna áttina Skjaldklofa og þar lá gamla kaupstaðaleiðin á milli vatnanna. Hér móti okkur náttúrulega bar sig við Skjaldóstaðanhúkur. En svo ef við færum okkur lengra, þá er ármótaselið í þessa átt. Gamli vegurinn gekk hérna frá Lönguhlíðinni og beint niður í ármótin. En það heita hæðir eða áltavatnshæðir sem að blasa við svo handan við Víðidalsána. En ármótaselslandi nær að Víðidalsá. Upphaflega var ármótaselsel frá Arnórstöðum og Jökuldal og stendur í svo kallaðari Gilsárkvos, þar sem að koma saman Gilsá úr norðri og Víðidalsá úr suðri. Og þarna er skjólsælt, þetta er í 500 metra hæð yfir sjó og þótti eiginlega mjög góð jörð miðað við þessar jarðir yfirleitt. Það var mjög stutt til byggða. Bærinn var rifinn 1945. Að það er dálítið sérstök saga sem fylgir ármótaseli að því leiti til að það eru sagnir að kvenfélagsfundur hafi verið haldin að ármótaseli. Ekki virðist vera til skriflegar heimildir um fundin en hann mun trúlega hafa farið fram á búskapardögum síðustu ábúenda. Ber það vitni um sóknarhug og framsýni að konur skildu hafa komið saman á einu heiðarbýlana til að ræða framfara mál. Hérna erum við að horfa yfir smá hluta af Heiðarselslandi. Heiðarselsbýlið blasir við hérna beint upp af pollinum sem er framan við Ánavatn. Við sjáum þarna í Ánavatnsendan. Gamla nafnið á þessum hrygg hérna hefur verið Ánavatnsháls en líklega kennt við bæinn þegar það var búið að byggja hér upp. Og þessi flói hérna er minnum við að kalla bæjarflói sem er hérna vestan við bæinn. En næst okkur hérna er svo kallaður svínabúðalækur. En land Heiðarsels náði á milli svínabúðalækjar og netselslækjar sem er hér fyrir norðan. Þessi svínabúðalækur kemur hérna úr flóadrægi sem hétt gylltu teigur. Og þetta bendir á að hér hafi verið svín sem húsdýr hér. Þeim í heiðinni þóttu þau ekki vera einangruð þó þau væru þarna lengst upp á Jökuldalsheiði. Það var nota hvert tækifæri til þess að fara niður á dal, fara til kirkju, jafnvel á böll á Skjöldóstöðum eða heimsækja frændfólki sem að bjó niður á dal. Það var mikill samgangur á milli bæja upp í heiðinni og inn á heimilinu var einnig mikið lestur og ljóðalestur sískinanna í Heiðarseli. Þannig að þeim leiddist aldrei. Heiðarsel byggðist 1858 og stóð sunnan í Ánavatnsöldu við Póll sem er vatn við suður enda Ánavats í landi Brúar í 553 metra hæð. Á Heiðarseli er víðsýnt og fagurt bæjarstæði. Heiðarsel er á marganhátt góð jörð með grasgefnar engjar og silungsveiði í vötnum en snjóþungt eins og öðrum heiðarbýlum. Það var ekki búið á Heiðarseli frá 1875 til 1898 en frá þeim tíma voru nokkrir ábúendur þar til 1912 þegar Guðjón Gíslason frá Hafursá og Guðrún María Bendisdóttir frá Hjarðarhaga fluttu þangað. Þau bjuggu þar í 34 ár. Það fer ekki hjá því að á svo löngum búskapartíma skiptist á skin og skúrir, bæði í verðlagi og tíðapari. Á þeim tíma gengu yfir tvær heimsstyrjaldir og heimskreppan og þó afskipt væri í heiðinni höfðu þessir atburðir áhrif á verðlag, afurða og aðfanga. Heimilið var orlagt fyrir gestrisni, glaðvarð og góðvild.
Börn þeirra Guðjóns og Guðrúnar voru skáldmælt. Einar og Hallveig gáfu út ljóðabækur og mörg kvæði eftir systur þeirra hafa birst í blöðum og tímaritum. Mamma talaði mikið Heiðarsel og átti margar góðar minningar og skráði margt niður og vildi ekki að þessar minningar myndu gleymast. Hún talaði til dæmis mikið álftir sem að þau ólu, hrafn sem að þau höfðu heim á bæ og síðan bara engjarferðir, leitað hestum, fráfærur. Þetta var allt svona eins og draumaheimur hjá henni. Heiðin var harðbýl en fólkið bjargaði sér. Það var veittur silungur og hann var náttúrulega notaður nýr á meðan hægt var. Síðan var saltað og reykt og borðað allan veturinn. Og meiri segja var stöku sinni veitt í gegnum ís á veturna til að ná sér í nýjan og góðan silung. Heiðarsel var síðasta býli sem fór í eyði á Jökuldal árið 1946. Með því lauk 100 ára byggðasögu Heiðarbýlana. Háls byggðist 1859. Líklega kennt við Búðarháls í Jökuldalsheiði. Stóð norðaustur af Neflaseli. Talið er að áður hafi verið þar sauðahús. Háls lá í 594 metra hæð, hæðst býla í heiðinni og hefur sennilega verið það býli á Íslandi sem var hæst yfir sjó. Það þótti mjög áveðurs. Og 1860 fluttu þangað Björn Árnason frá Sævarenda í Loðmundarfirði og kona hans Hildur Bessadóttir frá Giljum á Jökuldal. Þeim varð fjögurra barna auðið sem dóu öll í bernsku nema Stefán fæddur 1853, hann náði fullorðinsaldri og flutti til Vesturheims. Hildur dó í heiðinni 1863 og fljótlega flutti ekkillinn burt og þar með féll býlið úr ábúð. Munnmæla sagnir herma að hún hafi orðið úti undir konusteini í Svalbarðshálsi. Steinn þessi er áberandi í melnum í Svalbarðshálsinum vestur af Víðirhólabænum á milli hans og gripdeildar. Bærinn Hólmavatn byggðist úr Skjöldórstaðarlandi 1861. Aðeins var búið á Hólmavatn í eitt ár. Nú ástæðan fyrir því að búskapar, sagan varð svona stutt, getur verið margþætt en þó kannski sérstaklega vegna þess að það var langt til allra bæja og þannig að bærinn var mjög einangraður. Og síðan kannski margir aðrir þættir sem að spunnust inn í það. Á þessum bæ var svo sem margt svipað og annar staðar í heiðinni, menn gátu lifað af silungi. Heyskaparlönd voru þarna næg, það er fallegt, þó menn lifði nú ekki á því. Það var fallegt bæjastæði, þannig að heiðin gaf, en hún var líka fljót að taka ef menn áttu ekki nóg hey og ekki nógar birðir. Þannig að þetta er svona þessi stutta búskaparsaga. Já, Lindasel var byggt úr landi Skjöldólstaða 1862 og var síðasta býlið sem reist var í Jökuldalsheiðinni. Á Lindaseli er víðsýnt og vinalegt, velgrösugt og sæmilegt beitiland. Lindin sem gefur bílnu nafn rennur steinstnar frá bænum sunnan undir bæjarhólnum.
Fyrstu og einu ábúendur voru Guðmundur Hallgrímsson frá Skörðum í Reykjahverfi og Lovísa Dórótea Jörgensdóttir Kerúl frá Brekku í Fljótsdal. Lovísa var fertug þegar þau hófu búskap á Lindaseli en hafði áður meðal annars verið í Kaupmannahöfn að læra hannyrðir og kom þaðan með fyrstu prjónavélina sem kom til Austurlands. Á Lindaseli fæddist dóttir þeirra Ólöf Dórótea 4. ágúst 1862. En 17. februar 1863 dó móðir hennar. Eftir lát konu sinnar var Guðmundur laus við og á ýmsum stöðum. Hann fór seinna í siglingar. Lindasel var því aðeins í tæft ár í ábúð. Ólöf Dórótea, dóttir þeirra, giftist Páli Guðmundssyni, bónda í firði í Seyðisfirði. Þau fluttust til Vesturheims og eiga þar afkomendur. Nú verður fjallað nokkur býli á Vopnafjarðarheiðinni. Flest þeirra eru talin hafa verið byggð upp töluvert áður en byggð hófst í Jökuldalsheiði og foss var í ábúð ári lengur en Heiðarsel. Nú erum stödd hérna núna á fossi í Hofsódal, eða hvað erum kallað Fossdalur og kemur hérna yndir, þetta er hérna við Hofsó. Og má kannski segja fyrsta heiðarbýlið utanfrá, ef við sleppum skor. Og þetta var allavega lengst í byggð. Hérna er getið að sé byggð allavega kringu 1670, eða það var í eyðavísu þá. En hefur verið byggð fyrir þann tíma, þetta er útbýli frá Bustarvelli og skorvað þar reynda líka sem að eðlögt er. Og þetta er meir og minna í byggð eftir það til 1947, þegar síðustu ábúðandir fóru. Ég svo sem þekki ekki, en frægastir eru nú sérlega ábúðandir sem voru sem var þá sem getur í Heiðarhrammi, þá var sér náttúrulega búið að breyta nöfnunum sem er þá Bergljót og Þórður, hétt maður hennar. En þeir afkomendur sem ég þekkti voru náttúrulega afkomendur þeirra sem voru Stefán og Jakob. Nú hérna gerðist nú ýmislegt svona, eins og við sjáum nú að skoða hérna, þá var þetta náttúrulega slegið allt saman sem er núna allt á kafi í grasi og það kom nú fyrir að þegar það var hleypt út á vorin að þá tóku kálfarnir kannski sprettinn hérna út á niður og fyrir fossinn. Ég geta fréttumist það einum. Einhvern tímann kom Þórður bóndi með hverfistein og tók af hérna á hlaðinu og þá fórum börnin að skoða og hann var settur upp á rönd og hann var ekkert notaður eftir það því hann fór eitthvað hann út á niður og jána eða fyrir fossinn. Það var svona ýmislegt svona sem að gerðist á þessu en ég veit ekki til þess að hafi orðið slys á fólki hérna. Þó við nábýlum við þetta gil og ána hérna inni. En svo þessi rúst hérna er byggð, þessa steypan er gerð eftir sem að segja í kringum, eða gerð 23 og það var náttúrulega búið að vera með aðrætti og annað og svo þegar það átti nú að fara að byggja þá fundist ekki naglarnir. Og Þórður bóndi átti nú gefur svolega að fara út á opnmöður og sækja nýja nagla. En þeir fundust þetta í árið eftir, ég reknir hún í brekkuninnur ofan og krakkandi fara að leiki sér að það. En kannski einna skemmtilegasta sagan satt sem var hér gerðist hérna, þá voru þeir með rútakofa hérna einhvers staðar og var búið að taka rútana, ég ætlaði ekki verið í nóvember, desember, eitthvað svolítið. Og hérna, einhvern tíðan þegar þeir ætlaði að fara að gefa, þá er eitt rútunni farinn og með eina stoðina með sér. Og þeir röktu slóðina hér út brekkur og út hjá skor. Og áin var úr ís og þá var Bjónu Stefán Jónsson, sem er kallað Stórval seinna, á Einarstöðum og hafði fé sitt á tungunni, inn á Stemvaratungunni. Rúturinn hafði fundið spönga anni og hann var komin saman við Rollundar hjá Stefáni þeirra meðstóðina í eftir dagi. Þetta var, menn skemmtu sér við svona sögur hérna. En þetta var harðbýlt ef að því var að skipta erfitt við aðrætti. Við komum ofta ofan að heiðinni, fóru hérna inn heiði eða þá komum við hérna austanverðu. Því að það var oft á hérna norðan var ófært í gegnum sniði
vegna bara hálku og snjó. Það kom nú einu sinni fyrir slys sem að þá var Jakob, annar síðasti ábúandinn hérna, hann var að koma með og kaupstað utan á Vopnafjarði og var að fara í gegnum eitrisniðin. Þá rann hrossið sem hann var með undir klifjum til á svellbúkka og fyrir klifina og niður í á og fót brotnaði og þurfti að lofa því. Önnur klifin í ána og sást ekki meir. Nú sambandi við veiði hérna, þá er náttúrulega hlunnindi hérna fyrir ána en það er nú svona í sögnum bæði í Vopnafjörð og víðar þá eins og menn hafi ekki haft veiðarfæri. En ég veit að síðustu ábúðandirnir, þeir veittu hérna í fossinum og þá voru þeir með, það hefur þannig að það var, þeir hefur komið fyrir keng í Östubakkanum og þar settu þeir bandið að kaðal í gegn og lögðu svo netið svona ská eftir hylnum og drógu svo, þetta var tvöfall sko, þannig að þeir gátu dregið fram og tilbaka og drógu í land á eyrinni sem er hérna megin og einhvern veginn klaugröðist þeir nú upp úr gílinu það var nú sjáttu oft bottaði einhverju sko. Nú varðandi skólagöngu þá var þetta náttúrulega farskóli á þessum tíma og stutt skólagöngu hjá krökkum og kannski mánuð sem var maður, einn eða tveir mánuð í senn, kom kannski tvisvar á bíli og svo var ef það var styttra milli bæja þá var farið á næsta bæja þar sem er og ég en það var hérna, ég hef til dæmis hérna inn frá þetta, kenndu þeim bara sjálf krökkunum fyrst til að byrja með. Það var til eldust, þá fóruðu þér svona brot úr vetri. Ég heiti Unnar Elínsson og langamma mín og langafi, þau voru ábúendur í Brunakvammi árið 1917-1922. Ég kom fyrst í Brunakvamm árið 1991 þegar haldið var ættamót í Vopnafjarði með Teigsfólkinu. Og ég kom þangað í fyrsta skipti þá með allri fjölskyldunum, stórfjölskyldunum að segja. Og þá stóð bærin að stórum hluta. Það var, mér minnist þetta, það var hægt að ganga inn í hann. Og ég sá þarna nokkra svona innanstokksmunni, sá rúm sem var alveg afskaplega lítið og ég hugsaði að mikið hefur nú verið gott að kúra þarna. Og síðan hef ég nú reyndar ekki komið oft, en maður keyrir náttúrulega þarna framhjá í hvert skipti sem maður fer til Vopnafjarðar. Og núna bara síðast í sumar kom ég þarna aftur með börnin mín og alveg einstaklega gaman að geta eiga þessa tengingu. Að geta sagt börninu sínu frá því bara að amma okkar, eða amma mín, sem er semst ennþá lifandi, að hún fæddist þarna. Og sögurnar sem að langa maður á og hefur skrifað, þær náttúrulega hef ég aðgang að og les reglulega og bara að þetta skuli hafa verið, þetta skuli vera svona nálægt manni, er eiginlega alveg magnað. En Brunakvammur var hjáleiga Burstarfells, fylgjujörð og lengst af í eigu Burstarfells bænda. Fyrrum var bærinn nefndur Brunakvammur og þá kendur við hálsbrúninar ofan við bæinn, en nú á annað 100 ár hefur tíðkast að kalla hann Brunakvamm, með vísan til fellsins bruna sem stendur í Tungnaheiði handan Hofsár gegnt bænum. Brunakvammur þótti ágætis jörð að fornu fari. Sumar beitt góð, nægt og grasgefið slægjuland, en sumt nokkuð langsó. Þetta ásamt erfiðri fjárgeymslu gerði jörðina mannfreka og má furðu gegna að einsetumaður hafi búið þar líkt og Gissur Gissurason gerði á fyrir hluta 19. aldar. En sögu 23 ábúðunda Brunakvams lauk árið 1945. Meðal ábúðanda voru frábærir hægleiksmenn eins og Þórður Guðmundsson sem var snillingur í smíði og útskurði og Páll Jónsson, söðlasmiður, sem síðar bjó á Mælifelli. En orðsins list átti einnig sína fulltrúa í Brunakvammi því Valdimar Jóhannesson og Guðfinna skáldkona Þorsteinsdóttir bjuggu þar í 5 ár og sonur þeirra Þorsteins skáld var fæddur þar 1918. Nokkuð samfelldur búskapur var í Brunakvammi á 19. öld en erfilega gekk að byggja hana á fyrstu árum þeirra 20. Hinn 14. ágúst 1831 féll 13 ára smala piltur frá Brunakvammi, Þorleifur Þorleifsson af Hestbaki og beið þegar bana. Þar sem slysið varð heitir síðan Þorleifs gróf. Þjóðsagan segir að líkið hafi verið borið til bæjar og lagt til í eldiviðarkofa. Er ekki að orlengja það að Þorleifur gekk þegar aftur ljósum logum og sáu hann jafn freskir sem ófreskir hvort sem var á nóttu eða björtum degi. Gerði hann mönnum ýmsar glettur. Til dæmis var það veturinn 1916 þegar Bjarni Þorgrímsson bjó einn á Brunakvammi að hann kom heim seint að kvöldi í vonskuveðri að Þorleifur ólmaði svo í bænum að Bjarni kaus heldur að hýma úti þar til dagaði en ganga til fundar við hann
og var hann þó ekki talinn neinn veifi skati. Þorleifur þekktist ekki til við Stefán Alexandersson, heldur stóð álengdar og glennti sig og geiflaði í átt til hans. Ekki er talið örgrant að Þorleifur sé enn á slangri við bæjartóftirnar í Brunahvammi. Desjamýri sem er afbýlið frá eða útbýlið frá Haugstöðum eins og Ardavatn eða Skálamór eins og hérna áður. Nú ég veit svo sem lítið það í sambandi við það nema þetta var náttúrulega alltaf í þjóðleg þegar að þeir sem fóru út til dæmis mördalingar þeir fóru út gegnum Ardavatn út Haugstöði og eða jafnvel út á bak við Haugstöð og fóru komu niður út í Vakustöði sko. En það var alltaf farið þarna. Þetta í rauninni eina leiðin sem til þess að gott að fara, þurr, það þarna út. Og til þess þegar við vorum að fara í göngur, þá komum við alltaf þarna við. Það náttúrulega tölvöld engjar þarna og svoleiðis, en þær eru votar, það ekki mikið harfelli. Og þetta bærin talið að sé kendur við einhvers konar, það sem kallaður desjar, það er heistæðin. Sem var hlaðið upp. Nú fyrstu ábúendur taldi hérna eitthvað í kringum 1830 til 49. 1853 eru skráðir hérna til heimilisfjölskylda og 1861 svo þriðja. Þetta er eiginlega einu ábúendurinn sem eru taldir hérna upp. Sumt af þessu fóru til Ameríku, jafnvel. Þannig að hann hafi náttúrulega staðreynd af sömu þessu bílum sem eru hér í voru einu. Þetta var fólk sem stoppaði hérna áðan og fór til Ameríku. Þetta var bara, það kom yngstar að, fekk hérna jarnæði, þá var að bíða eftir skiphonum. Þá var þetta að þetta var, jú, vissulega fluttið frá Vopnafjarði, en það var ekkert endilega frá Vopnafjarði. Kálfell var leigubýli frá bænum Fossi. Bærin stóð í 440 metra hæð yfir sjó við rætur fjallsins Kálfells sem norður á Bunguflóa. Ekki mikið vitað upphaf Kálfells en heimild að maður að nafni Bjarni Bjarnason hafi verið fættur þar 1840. Gunnar Gunnarsson rithöfundur keypti Kálfell árið 1932 en 6 árum áður hafði hann keypt bílið við liðina, Arnarvatn. Kálfell var lengstum talin ágætis bújörð. Engjar víðlendar og graskefnar og beitiland gott bæði sumar og vetur og sýnir til að mynda heimild frá 1860 að á Kálfelli hafi búið auðugur bóndi. Landgæðum virðist þó hafa hrakað með auknum upplæstri á síðustu áratugum 19. aldar en hlíðar Kálfells sína glöggmerki mikils upplásturs. Á síðustu árum hefur þó töluvert verið grætt upp í kringum Kálfell. Árið 1911 er jörðin komin í eyði og öll hús ofan tekin og burt flutt. Eftir standa laglegar tóftir, bæjar og gripahúsa og vekur sérstaklega athygli að umgangstir fjárhúsa virða snúa upp í brekkuna, líklega til að mynda skjól fyrir sterkum og köldum norðanvindum. Á Kálfelli hafa ábúendur búið sér til einhvers konar vassveitu með því að veita lind í nágrenninu að bænum. Arnarvatn var frá upphafi afbýli frá Haugstöðum og hétt Skálamór. Elstu heimildir byggð á Skálamó eru frá 1867. Þá fyrst getið heimilishald þar í prestþjónustu bók Hofsóknar í Vopnafirði. Nafni Skálamór er líklega í fyrstu þannig til komið að þarna hefur verið byggður skáli, kofi, yfir þá sem í afréttargöngur fóru Heiðarlöndin. Gangnamannaskýli hafa staðið þarna frá öndverðu og engista smalar í Haugstaðaheiði á Arnarvatni. Vali staðarins hafa sjálfsögðu ráðið hins sérstöku náttúruskilirði sem tangin út í vatnið veitti vörslu fjárins nætur. Sumarfagurt á Arnarvatni og þar mikið fuglalíf. Silungsveiði í vatninu og víðar í tjörnum og lækjum í kring. Gunnar Gunnarsson skáld frá Ljótsstöðum keypti og dvaldi þar eitt sinn part úr sumri það leiti sem hann flutti í skriðuklustur. Hann keypti jörðina og hugðist byggjana upp en ekkert varð úr þeim framkvæmdum. Árið 1902 hóf Jón Helgason búskap á Skálamó. Hann breytti nafninu í Arnarvatn og byggði upp hús af miklu myndarskap. Enn má sjá merki 800 feta langa vatnslögn sem hann lagði úr lindinni framan, innan við og ofan við bæinn. Það þótti nýmæli að flytja járnpípur langan veg til þess að fá sjálfrennandi vatn í húsin.
Fljótlega eftir að síðustu ábúendur hófu búskap kom í ljós að þau voru með öllu óhæf til búskapar á Heiðarbýli. Votviðra samt sumarið sýntu þau heyskap illa. Það voru smalamenn í fyrstu leit sem komu heyjum í tóft. Ekki þótti ráðlegt að hafa þau ein þarna illa búin undir veturinn, auk þessum húsfreyja var langt gengin með annað barn til að hjóna. Seint í nóvember fóru menn úr Vesturárdal með hesta og sleða og fluttu allt lifandi og dautt frá Arnarvatni og út í Haugstaði. Húsfreyja ól sveinbarnum veturinn og allt fór vel. Bústóp þeirra hjóna var ein kýr og vetrungur, þrjú hross og 30 sauðkindur. Á Haugstöðum dvöldu þau nokkra vikur en þá fluttu þau í hof. Sumarið eftir flutti þetta fólk úr Vopnafirði til Reykjavíkur. Arnarvatn fór í eyði 1935. Byggðin nú öll horfin. Heiðarlöndunum verið skilað aftur til öræfanna. Byggðin í Jökuldalsheiðinni er talin hafa enst í 105 ár og eitthvað lengur í Vopnafjarðarheiðinni. Sumir bæir eru taldir byggðir hátt upp í öld. En flestir stóðu þó í eyði lengri eða skemmri tíma. Þessi sorgar og baráttu saga heiðarinnar verður sjálfsagt aldrei endur tekin. Þó ekki óhugsanlegt að efnaðir draumamenn í borg eða byggð kunni að reisa sér þar sumarheimili eða veiðikofa við silungsvötnin silfurtæru því enn á heiðin, hinn víðlenda og breiða, yfir þeim töfrum að búa á björtum sumarnóttum sem ekki finnast í sveit eða við sjávarsíðu.